Hello ripengrang, nisoenggipa sakantikon rimchaksoa Garo Teer Formula channel-ona. De, sakantinan pringnam. Ia nambegipa pringni bakona sakantikon rimchaksoa. Indakemingna da·alde bang·gija late ong·kalaignok ia Garo Teer Formula aro Garo Teer jumang gimikan, jibongbo na·simang srapaigen. Nambal ra·na gita da·ode somai bang·a aro kamrang ka·gipaba attam achiba nimingna ra·na gita man·aigen. Da·alni tarikde 29 ja 4 2024. Ia jaba bon·ameaha, unonide ja 5 ong·nokmo, da·o ja 4. Indakemingna Sonibalni first round-ko niatna. Sonibalode 35-ko kal·a first round-o, second round-ode 27-ko kal·a. Ian direct number-ode success ong·na gita man·jaha. Maina bara club kal·ani gimin anga na·simangkoba aganjringaenga. Sonibalode bara club formula gita, idea target gita aro jumangrang gita kal·na gita neng·a. Indiba Garo Teer ge·sa jumangode 100% success ong·a nang·ni jumang inemingna aganba bang·a. Ong·de ong·bebeakon anga an·tangara na·tok manggittam ra·angemingna keji toemingna na·tok manggittamkon ra·bapilako nikenga jikonamo. Indakemingna bang·a manden aganatenga. Namen success ong·a aro man·a dipet jumangrangko aganbo inemingna aganenga. Indakemingna jemangan Garo Teer Formula-ko na·simang follow ka·engachim, na·simang ukoba nina gita man·gen ne. Da·ode house-de namen success ong·a Sonibaloba, 3 house-ko on·anga. Indakemingna second-oba 7 ending-ko on·a. Ia house aro ending-sa success ong·engjok ne Sonibalode. Indiba da·alde na·simang name nimingna ra·bo, target-rangko anga namen ra·baha. Uni gimin na·simang video-ko skip ka·gija bon·e nibo aro jemangan jumangko pe·emingna ra·na gita am·engachim Garo Teer Jumang channel-ningko na·simang nina gita gualnabe. Maina uno anga jumangrangko namen nikaha. Uarangko anga agananggen, na·simang jumangrangko pe·emingna ra·na gita man·gen. Indakemingna skanggipa ian nangchimotgipa na·simangna, anga na·simangna mingsa uiatna gita namnikenga. Da·ororode chingo animala namoba namjaoba gital single dongani gimin angkosa video ka·na aro shoot ka·na gimik ra·ani gimin anga shoot ka·e on·enga. Uni gimin chinga ia video-rangko film-de tarija, indiba album-o git gital gital bikotemingna video-rangko upload ka·enga, mingsakode matchotjok. Indakemingna aro da·o mingsa tarigipako ianti upload ka·gen ne, ianti upload ka·gen. Trailer-ko anga attamrango upload ka·atnaba donga, attam 3 bajirango ne. Indakemingna da·ode na·simang angni channel-ko bang·an ma·sia ge·sakgipako Manikrot mo. Manikrot channel-o anga upload ka·gen. Indakemingna jemangan iako na·simang nikkujachim, iako na·simang nikkujachim, anga na·simangna description link-o link on·atgen ne. Uno click ka·emingna da·on na·simang jemangan ia channel-ko nikkujachim, angni channel-an iaba subscribe ka·emingna dakchakatpabo na·simang, chingni video upload ka·o na·simang joljol nina gita man·gen. Git gital gitalrangko bikotemingna namoba namjaoba chinga tarienga, uni gimin na·simang Manikrot search ka·bo, subscriber uno 33K donga gita nikenga. Indakemingna ia channel-koba na·simang dakchakatna gita man·gen. Iaba angni channel-an. Indiba full video-kode Anga aganaigen, bano upload ka·gen, diba attamo trailer-rangkode 3 baji ba 4 bajirango upload ka·gen ne. Unigimin na·simangni support, na·simangni dakchakaniko nangenga. Na·simangba subscribe-o Money Growth inemingna. Aro na·simang direct click ka·emingna subscribe ka·e naba man·aigen. Anga link-ko description link-o on·atgen ne. Nigemingna na·simang ia video-ko niani matchoto check ka·na gita man·gen. Sakantin dakchakatpachina inemingna aganatenga. Jemangan description link-chi click ka·na gita changja, na·simang search ka·bo Money Growth inemingna mo. Aro changaigen title segipao click ka·ebo, uni ja·manode ka·machi link on·ako nikaigen, uno step aibo ne. Ong·jaode anga thumbnail-o direct click ka·na gita on·ataigen ne. Direct thumbnail on·ataigen. Maibao, ia title segipao direct on·ataigen, uno direct click ka·na gita man·aigen ne. De, indakemingna da·ode na·simang sakantin support ka·e pachina inemingna anga mol·molatenga. Unigimin chakchikgija sakantin dakchakepabo mo. Da·ode joljol anga na·simangna da·alna target-rangko namen ra·baha. Unigimin da·o nambalrangko niangskana. Skanggipa anga house-ko on·atna. Da·al Sombal salna house-ko on·atenga, 0 house aro 1 house ne. 0 house aro 1 house. Indakemingna ending de 9 ending aro 4 ending ne. 9 ending aro 4 ending. Ia 4 ending mo. Indakemingna da·ode na·simang ianiko ulta pulta dake ming 12 gape kal·na gita nanggen. Skanggipa 94, 49 kal·bo. 01 10, 09 90, 04 40, 19 91, 14 41, iarangoni namen target dongenga. Na·simang ulta pulta dake ianiko tariemingna kal·bo. Maina nambalde ultasa ong·anigimin. Jekon tarie kal·enga, ulta pulta dake tarie kal·na gita nangaigen. Maina anga na·simangna namen ku·raba chakjok aro na·simangna tarieba on·jok. Antio chang·gni chang·gittam dipet anga man·a dipet somai jokgenchim ong·ode, free somaiko anga ra·e tarigenchim ong·ode, na·simangna antio chang·gittam ba chang·bri success ong·e on·na gita joton ka·gnok inemingna. Unigimin na·simang sakantin salanti view ka·emingna video-rangko nina gita joton ka·bo. Anga man·a dipete na·simangna namen target-rangko ra·bagen aro tariemingna on·gen. Skango success ong·a gita anga na·simangna tariemingna on·taigen man·a dipete ne. Unigimin nang·ni ripengrangnaba share ka·atbo aro an·tangba na·simang salanti nimingna ra·na gita gualnambe. De, da·ode ia house aro ending-nikode na·simang tariemingna kal·aibojok. Da·ode joljol anga na·simangna direct number-ko on·atna. Indiba hit number-ode anga man·a dipet na·simangna ku·rachakjok. Minggittam gutiko on·aigen ne. Minggittam gutiko on·aigen. Unode na·simang kal·na gita komi kal·genba mo. Unigimin direct number-o mingbri aro hit number-o minggittam mingsni gutisan ong·aigenba mo. Unigimin anga na·simangna nambalko komi kal·e on·atgen, jedakode na·simang bang·e kal·na gita man·kalgen mo. Bang·e on·genchim ong·ode kal·na gita man·dika, bang·a ong·ode bakon hit ka·na indiba minggittam, mingbri dake on·ode namkalaia. Unigimin gipinrangde mingdok, mingsni, mingchet on·enga, iarangkode ulta pulta ra·genchim ong·ode mingchet, 8 chang 2 16 mo, 7 chang 2 14. Indiba angni on·gipaode komi kal·a mo. Minggittam ba iano man·genchim ong·ode direct number-o minggittam. Minggittam, minggittam dakesa anga man·ode on·aigen ne. Nambalko komie main target dakgipako anga on·gen. De, da·ode joljol anga direct number-ko on·atna. Direct number-ode mingbri ong·gen. 45, 43, 44, 08. Da·ode 43-oni 45-ona, dakemina 08. Iarangoniba namen target-rangde dongenga. Uni gimin na·simang iarangko ulta bulta dake kal·bo, ulta bulta dake kal·na nanggipade minggittam gutisan. Iarangoniko na·simang jekon target ong·bate nika, na·simang kal·aibojokne. Direct number-niko de. Da·ode screenshot ka·e ra·bo. Dakemina da·ode joljol anga na·simangna hit number-ko on·atna. Hit number-kode anga minggittam on·ataigen. Minggittam on·ataigen. Number-ko komie, dakemina maidake number-rangko kal·na gita nanga, iarangko anga na·simangna on·angskana. Da·ode na·simang iako screenshot ka·e ra·bo. Anga target-rangkode namen ra·baenga. Dakemina da·ode joljol anga na·simangna hit number-ko on·atna. Hit number-ode minggittam guti ong·aigenmo. Hit number-ko on·atna, jedakode na·simang hit ka·e kal·na man·a gita. 82, 10, 18. Iarangonide bako basiatna minggittaman namen important ong·aenga. Dakemina na·simang iarangonikode ulta bulta dake kal·bo mingttamkon ne. Full hit ka·eba kal·ataibo. Ulta bulta dake, ulta bulta kal·genchim ong·ode mingdoksan ong·aigenmo, mingdoksan. 82, 28 kal·bo. Dakemina 10, 01, 18, 81. Iarangko na·simang ulta bulta dake kal·bo, minggittam gutisan. Na·simangni nikanio ulta ka·na nangjagenchim ong·ode, ulta ka·gijaba na·simang rim·ataibo ne. Dakemina screenshot ka·e ra·bo, joljol da·ode maidake number-rangko kal·na gita nanga, niangaignok ne. First round-o 35 mo, 35. Da·ode house-de gittam house. Gittam house-ko kal·genchim ong·ode, ge·sa house-ko kal·rongaia. 4 house-ko mo, 4 house-ko kal·ronga. Dakemina ending-de 5 ending-ba mo, 5 ending-ko kal·genchim ong·ode, ge·gittam ending-rangko kal·ronga. Skanggipa iade ending line ong·gen. 5 ending, 3 ending aro 4 ending. Ia ending-rangko kal·rongbata, dakemina na·simang jemangan ending aro house-ko ra·na gita am·engachim, na·simang ra·na gita man·gen. Da·ode ianiko house ra·nakode single house donga, ending ra·nakode minggittam ending donga. Meliateba na·simang kal·bo, anga on·de on·atjok, 45, 43, 44 aro 35, 53 ulta bulta kal·ataibo 43, 34 dakemo. Iasan, dakemina jumangnade bang·gija late ong·gen. Iako upload ka·ani minit 5, minit 10 ja·man na·simangna upload ka·atgen ne. De, iasan da·alni target aro number-rangde, uni gimin video-ko namnikgenchim ong·ode, like, share ka·na gita gualnabe. Kal·engon an·tangtangni risk-o kal·bo, sakantinan, bye bye.